Assalamualaikum, dunsanak sadonyo. Ambo cubo pulo bapantun saketek. Cubo danga sanak. Anak ikan dimakan ikan, gadang ditabek rang Bukiktinggi. Wahai para pandanga, ambo mancubo baraja bakomedi. Lai paham dek sanak tu? Ha, ambo perkenalkan diri ambo dulu, ha. Kok gadang ambo iyo di Solok, asli ambo dari Bukiktinggi. Namo ambo diagiah biyai ambo dulunyo dari ketek, Novel Rinaldi, lah babini baagiah gala Sutan Marajo. Ka lai paham sanak tu, ha. Kalau ambo kini ko mancubo sakenek, pangalaman nan indak bisa dilupokan. Memang sanak, parbedaan awak di Minangkabau ko, logat jo caro kato-kato no babeda tiok daerah. Di situlah kabanggaan kito, budaya urang Minang. Sampek ambo dulu salah paham waktu ambo mangaleh dulu. Jadi, paja ko mandakek waktu ambo sadang mangaleh, ditanyo lah dek ambo, ambo dek kurang tahu jo inyo. Ha, ang anak sia ngaran? Oh, ruponyo gadang lo karengkangnyo mancaliak ka ambo. Bako Pak Mak Sabuik ambo ko manjua garan, padahal ambo kan mangaleh lauak. Jadi, karano di situ kito sabagai urang Minang tu harus tahu atau paham saketek-saketek babana aksen, logat, tata bahasa awak di Minangkabau. Jadi, dijalehkanlah di situ. Nan kalau di logat awak dek urang Solok, garan ko garam sanak. Sanak kan tahu, bahaso tu babeda, tapi arahnyo mangarati. Di situ ambo paham. Ruponyo, inyo ndak jaleh. Kalau caro kami di Bukiktinggi, garan ko sia. Sia waang sabana no, ha, gitu sabana. Jadi, marilah sanak. Salah satu bahaso logat daerah Minangkabau tu paralu sanak tahu. Baiak sanak di kampuang atau di rantau. Pahamlah sanak, itu nan paralu kito banggakan budaya Minangkabau. Anjai lai pambaga koto, tumbuah sarumpun jo Legundi. Kalau pandai-pandai sanak bakato-kato, umpamo santan jo tangguli. Pamit ambo dulu sanak, ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk penonton semuanya. Sudah subscribe kan? Kalau belum, bantu subscribe-nya ya, supaya channel Batele Plus semakin maju dan berkembang lagi. Perkenalkan, saya Abang Dola. Pekerjaan guru kunci. Saya sebagai guru berbeda dengan guru di kalangan umum. Kenapa? Guru di kalangan umum memberikan pengajaran dari hal yang tidak tahu menjadi tahu. Kalau saya bertolak belakang, memberikan pelajaran yang telah tahu menjadi lupa ingatan. Itulah bedanya saya. Kenapa saya bilang guru kunci? Kalau di sekolah, kalau guru lain biasanya memberikan pelajaran kepada muridnya. Kalau saya tidak, memberikan kunci jawaban kepada murid. Jadi, saya bangga menjadi guru dengan atribut seragam yang aku pakai ini. Walaupun pemberian dari guru yang telah pensiun. Karena saya guru kunci. Oke, selamat malam, bro and sis. Perkenalkan, nama gua Muhammad Taufik, sering dipanggil Apit Rabun. Mungkin gara-gara gua pakai kacamata kali ya nih, mata gua sipit-sipit nih. Di sini gua mau cerita sedikit masalah traveling. Di sini ada cewek-cewek yang hobi traveling, hobi jalan-jalan keluar kota, hobi diperhatikan sama cowoknya. Pasti ada. Nih, tip dari gua kalau lu traveling keluar kota. Lu kalau traveling keluar kota, naik bus, jangan mau duduk di bangku belakang kalau diajakin sama cowok lu. Kenapa? Karena bangku belakang banyak setannya. Percaya lu. Lu kalau duduk di bangku belakang, itu cowok lu mencari kesempatan untuk kesempitan, babak belur. Makanya lu kalau mau cari tempat yang aman, duduk bangku depan. Tapi, lu kalau mau duduk di bangku depan, cowok lu yang kepanasan. Kenapa? Nih, lu duduk bangku depan. Bangku depan pasti ada sopirnya. Lu duduk di depan, mata sopir kelilipan. Sopir gagal fokus. Bawa mobilnya gak lurus. Makanya saran dari gua, lu kalau mau aman dan mau diperhatikan, duduknya di dashboard depan, dashboard. Lu duduk dashboard ngadap belakang, itu seluruh penumpang sampai keluar memperhatikan lu. Lu ngerti? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, guys, guys. Bintang takkan terang di malam hari selagi awan tidak menyelimuti langit biru. Perkenalkan, guys, saya Anggai Wahyudi, anak dari bapak dan ibu. Dari tadi, mungkin saya berterima kasih buat Batele, guys, sudah mau ngajak saya gabung di sini. Dan tak lupa, saya sebenarnya dari sisi kehidupan, saya ini orang lumayan agak sulit, sulit dimengerti, dan juga sulit diperhatikan, guys. Maklum, guys, saya tinggal di pojokan, di daerah agak terpencil, guys. Jadi, saya agak suka malu-malu. Yang penting, saya juga sering malu-maluin, guys. Pekerjaan saya pemanjat kelapa, guys. Pekerjaan yang sangat mulia. Saking mulianya pekerjaan saya ini, guys, terjadilah insiden antara saya dan tetangga. Iri, sirik, dan dengki, guys. Tahu gak, guys? Sifat ini sifat tidak baik bagi kita. Demi menjaga solidaritas saya dengan tetangga, guys, akhirnya saya beralih profesi, guys. Saya beralih profesi, guys. Saya berkolaborasi dengan tetangga saya, guys. Dan akhirnya, dia yang manjat, saya yang megang tali, guys. Sekian dari saya, guys. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys.